Oke, ketemu lagi di Triple Six ya. Bagaimana kabarnya teman-teman semuanya? Semoga kita selalu diberikan kesehatan dan diberikan kondisi yang baik ya. Dilancarkan dan dimudahkan dalam segala urusannya, dimudahkan dan dilancarkan juga dalam mencari rezekinya dan dilimpahkan rezekinya. Oke teman-teman semuanya, ini lokasi saya masih di tambang nikel ya, dalam proses pembuatan jalan tambang nikel. Ini adalah area timbunan untuk bagian badan jalan yang kurang lebih tingginya yaitu yang harus ditimbun antara 15 meteran. Jadi gunung yang di sebelah itu, yang di ujung itu kita potong dan materialnya kita buang di sampingnya. Oke, buat teman-teman semuanya yang sedang beraktivitas, semoga kita selalu dilancarkan, dimudahkan dan tetap waspada, bekerja dengan kondisi aman. Ingat, safety harus kita utamakan karena keluarga kita menunggu kita di rumah. Oke, selamat beraktivitas dan semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.